O te whaatalo whātu I lau whaafonga angai le nei tai au mā lole soifua manuia, usi mai lau whaafonga o talafonga lau Radio Samoa. O se whaanoanoanga tele I tangata wairoa le toe fo'i o le helikopa le pale miana nafi, ona o winga lolo wao le tau. O le toe pa uai o le timu na le mawhaiona tūlau ele le helikopa na malanga tuai Chris Hipkins ana nafi. Ma o lana malanga lea na whaapeo le au o ai e ai, I mea ua whaalea ina I lea vaengo le atunu. O se whaanoanoanga tele I tangata nei wape wale I se whaamoe ma o la lātou au ngani le malo, a wane I ngalo I lātou. O tangata wairoa wa tele na le aini whale, e o I whanua wana o palapala toa, ma ua mole ma waile toa tele I tala le News App, ua matua I le ai lava ma se meo totoe. O lea sa whaatalitali mai wairoa e whaatala sanga I le pale mia mo se tupe, o na ua mo o mia tele tangata se tupe e toe whaatula iai. O la lātou mole mau, e tele tala noanga mafuafuanga wa iai nei, ai au noa ma se tupe mai le malo, e whaia fua. E o mai le tau nei, e le o manino mai pe to iai se isi malanga le pale mia I wairoa, ai a whai fo I ai o lona winga, e whaatali se ia le leile tau. O le malangai o le sui pale mia o le urua I tangata anu Pasifika e whai masui o New Zealand le fono a taitai o tunu Pasifika. E le ngata e tā wa tele mo New Zealand a o se mitanga tele mo ia. O le utau no umale manu ia le whai ngā malanga Carmel Sepuloni Fiti mo le fono tanga whaapitoa a le Pacific Islands Forum. Na whaafeiloa ia il pale mio Fiti, City Veni Rapuka, ma o se feiloa inga fo ina whailoma ia e Fiti, lo lātou loto whaafitai ia New Zealand, o na o ngā luenga whaavaitai mi leo lo manu iai nisi o na tangata. O Fiti fo io se tasi o rua ia tunu ua talia e New Zealand la naofu, o lo ofia awina mai o na tangata e fesoa soani ngā luenga toi whaamama, o iai nei o na o lea wha. O le au malanga mai Fiti tolu sfulu tolu e awhia I lātou mai lana ami maliti nei mu, e malanga whaatasi mai le vaalele o le ato e fo e mai eise puloni I le so. I le fonotanga lavale nei, na whaafeiloa ia aloa ia I fo ia na nafi, le toe fo ia to Kiribati I le Pacific Islands Forum. Te lele pa ua le whai numera o tangata o lo tau sa I lia pea po I lātou nei ele I maua lava se fesota inga, te halu mai le Fau Gabriel. Talalata mai leo leo I le asona nafi o leo ua 5 ma o I lātou umanei ano no foi Hawke's Bay ma tai rafiti. E ui o se tala fia lea mai le 5 afe tangata na amata sue mai I le amatanga. Mai leo leo e leo atoa lea tala fia I tangata ele I maua lava se fesota inga ma tangata o ainga. Ma o leo to e au ngani mai ai e wha afesota I atu le ofisa pe a whai ai to e maua. I to tono le vai aso tāluai, e silia ma le fitu se furu leo leo nā sia whale o ainga wha pia no fuanga lo wha mautu ai tangata o le aini whale o na o le sa I lia peo I lātou nei. E ono sfurma le whawhale o ainga tairawhiti na ave e sea wha malosi mai ana nafi, a o toe la pata I ai ti munga mamafa mo Gisborne ma Coromandel. Mai le ofisa lo va ai tau, o la pata ingo ti munga mamafa lanu moli le ua toe iai mo Hawke's Bay, a o Aukilani, ma atua Waikato, le tui se Sifo Bay of Plenty ma Wairarapa, o lo wha atu maula pata ingo ti munga mamafa. Mo a inga wa ave e sea mai o lātou whale. O se whai unga na whaia o nol popo lenga ina nei toe pāle vai ma a fia ai, ma o le tau nei wha asolo atu I le fiafia nā nei. Le o lo sau I reporti e toe ma mawhai timu ngai vaenga nei. E le o whai ngō fia I a inga, wha pēr tangata ngā lulue a o iai I ngā luenga wha mama. Matala muli muli, o le a le aisa wha asala pe a vai e tuwai o na tutongi rates o whale o a inga au kilani, e le o toe no foia. O le tala mai lea le Auckland Council I le mai a whai mai ai le aso lua le vai aso nei. E ta tau pe ona tutongi a lato rates lea e whaangata pei meni I le aso lua le vai aso a sau. O le wasulu nisi ofisa wha asalalau ai mai se o tala I lunga le social media e whaali lo lato wha anoa noa I le wha awau pe ona tutongi rates o whali. E ui wa whai tau vai aso I le o toe no fuia o nisi walata I le masina. E o mai la solo lo le vai aso nei wa lua se lau se furu 5 whale o au kilani wa pipi I le steka lanu mumu. Ona e le saunga le mumu so o se tasi ona toi ulu whale ai. E tusa lea masia singa a le Auckland Council. A o tutonga e pia rates o whale o tangata au kilani nei, o le wha amama a venga na whai mai I ana nafi, o le a le aisa wha asala mo rates o whale wa pipi I le steka lanu mumu pe a whai, ai umane le aso lua o le vai aso fo e le o mawhai o na tutongi. O tala nā mo le nei tai au, manu ia tele le nei aso.